Pernah nggak kamu lihat orang berdiri di atas ombak, tapi ombaknya lebih tinggi dari rasa takutmu? Itu namanya surfing, seni menari di atas kekacauan alam. Di sini, setiap detik adalah taruhan. Salah gerak, kamu dicium ombak. Tapi, kalau benar, kamu terbang tanpa sayap. Dari paddling, bangkit, sampai berdiri tegak. Semuanya butuh timing yang lebih presisi dari alarm pagi. Dan ketika papan menyentuh puncak gelombang, boom! Dunia langsung jadi slow motion. Surfing bukan soal gaya. Ini soal keberanian buat melawan arus dan tetap tersenyum.